MLA kilik apor nang tebok bomlo apot methang asong kache pahai jiaphan armu kache san nang pangcheng bom tanglo. Karbi Anglong arlo tame BJP asong atum pen non malom MLA kilik ahut ke ongdung a vote pen kache pahai jiaphan pregjam asong pen kache o tuma phan BJP asok apurualong thapon tanglo. BJP Hongkram Mondol Committee atum penchepatir piponsi Hongkram pathu aklam along bangso mazroning ameipi kepeman pon amailong All Party Hills Leaders Conference apen pregjam asong atum methang asong pencheosi bang pharu kri si abang phu abang piatum BJP asong long chipok tuntang bang song bong pen Hongkram constituency alo jesemet pet All Party Hills Leaders Conference asong along pen kache o atum si BJP asong along chingpe tunlo BJP asong pen kideng ponamai along manping kido Karbi Anglong arat kaching honnai Karbi Anglong Autonomous Council CM Dr. Tuliram Ronghang MLA Dorsing Ronghang EM MAC's Board Chairman Lapen West Karbi Anglong BJP Amaipu Radip Ronghang Abarim MLA Mansing Rongpi atum chetong dunsi Pregjam asong pen kewang bang pharo krisi atumaphan BJP apoho karak pen dengkonsi BJP asoka purualong armu pangrum padopon tanglo. Mai pialong jesemet All Party Hills Leaders Conference asong aphan kupi ningkang samse kedosi All Party Hills Leaders Conference asong penche OC BJP asong along kachepa ogdun ma bang solam the non arjupon sina. Pini pe Chelsea long kache open pini BJP long ni nang ke join do nang koke athema jai sar pulo ni tum rem det sitai li tum claim bom na lang kwa joy ne sinilini nilining duk lo nilining oil lo athema lang li siklo yon long ta 1,50,000 ne pa ne salary do nili tum ke ave det pen sinili tum ke rem sita ke claim dun dun ja kong ta ave det lo la CCM sa alang li non ruling along di Japon misen aposing tang rek aposing nili tum nili time chipa ve sing tum te det pena joksi ini nili dak BJP long nang join dun nang kok lo Mai pi ke dohut Karbi Anglong Autonomous Council CM Dr. Tuliram Ronghang aphan pinpura loke pajir dona puthak isi pen isi claim pon poputa lamchak chibi ponsi mai pi juddet pen pherangki atum aphan Karbi Anglong Autonomous Council CM Dr. Tuliram Ronghang pen nang ke pachini dun thua lamthi non nang litum angton pen arjupon thik tha la pen ke dagen tom da dinis terang ke hai ta thanlo je tum jara sayang dengle pichunji pusita la pele tum anjir dak ile tum anjir etom dak ti sopia ke hai pida mere tum hanan thani glo abarim KPSR se amai phinon gel tum ko el tum BJP along dora pet ko nai tum thano jara sayang dengle pichunji pusita government si pachunji sarkar si claim di council si claim di Dongkamukam pen Biki Be Karbi Anglong Live